Kedamtang arni Diphu Fellowship atum pen patirpi ponsi Rongklarbong arong along Gossner Evangelical Lutheran Church pu seng ponlo. Kardom ahem keme avelang pu pen kimrang ponsi Matijong achiklo niphai pho arni Diphu rongsopi keparlo pon Rongklarbong arong along Gossner Evangelical Lutheran Church hem akimi ingpu ponlo. Lapen laso along pre-Christmas ajaimek alir alon pen ketalon pado ponlo. Bangso amei along mei chepahemphu pon lake Paulson Taro pensi mei chari ponlo. Alohi kepachini pon lake Borsing Taro pensi pachini ponlo. Laso ahut GELC a Chairman Kurusar Barnabas Terang, Karbi Anglong Associate Pastor Kurusar Sodarson Taro, GELC a Bethsaida Elvinson Rongpi lapen Area Mondoli Pastor atum pen danglok penang an kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidunlo. Bangso ahut GELC a Chairman Kurusar Barnabas Terang pen kaningje pon ke pre-Christmas puke Arnam pen kipi a-gift mate Bible along hini a-Korin angdengpi sirkep angdengso krepho along ketok. Thank God for his gift, his gift, no language can be praise it enough. Thanks be to God for his indescribable gift. Mate, ede pen Arnam aphan chethan un-edet akero pinang pusi ningje pon. Lasi Christmas ke actually ke mane lake kopilo pulote lake Arnam pen kipi isi a-gift. Lasi, hini a-Korin angdengpi sirkep lapen krepho along pu ke, let's give thanks for his unspeakable gift. Ede pen chethan un-edet adan apot akero pilonang pu. Lasi Paul haladak pu mane Christmas aphan ke Jisu Khristo aphan ke as a gift lapen ke gift ke Arnam pensi kecheng lapen gift pu kopilo ma pulote mane laso ahormu ke without deserve mane a-ot avepin pen sitame kipi ahormu aphansi gift lasi. Monit atum a-ot avepin pen sitame Arnam pen kangjinso pen labangso kejokji aphan isi atovar kipi hala hala isi gift. Halapu Paulson Taro pen Gossner Evangelical Lutheran Church kimi kangpu pon ajaimek along nangkachetongdun Kurusar Barnabas Terang, Kurusar Sodarson Taro, Elvinson Rongpi lapen Area Mondoli Pastor kethe keding atum kachetongdun thek apot sitame kachoro pajir pon. Isi ning arong ke lahenlo, pini ke Advent Christmas lapen Bethlehem kangpu. Laso ajaimek si nelitum paman ponlo, lasi pini kevang atum helo pikpik. Ha, Nilip angkang along pen ta Taraji do, Arlongvoti Phonglangso pen do, amondoli pen do lapen Dolamara, Bethsaida pen chenglok, Kaziranga, Kazirunghangpi pen area pen chenglok lapen dak Rongagora area pen chenglok, prekjam prekjam amondoli pen ladak kevang atum do. News Desk Report, Karbi Anglong Live.